Lamsogo jotono haino hai Kokborok Technical and Job Alert YouTube channel o. Ano chikon se channel ni bisingtwi ang norokno tini teisa phunukna chesta khainai, GT ni merit list, graduate teacher ni. Description o link rijak tongo, norok download khai nainai di. Tei sab saboni mung tong, tei sab sabo merit list o phaikha, jara merit list o tongnai borok comment khai di. Naidi, puila tongo serial number, serial number ni pore registration number, aboni pore name, name ni pore father's name, category, aboni pore FPH, jara physical handicap, borok khe yes rijaknai, jara physical handicap ya borok no. Aboni pore naidi total weightage tongo naidi, 79.31, number 1 ni. Aro serial wise naithang di. Description link o, description o link rijak tongo, norok download khainai, PDF no download khai nainai di, norokni mung de tong. 126 ni simi se ST rokni nugo. 71.89. Total candidate bwswk tong. Merit list o bwswk phaikha. Merit list o phaikha 258. Aswkno ang tei aswk nailiya, norok just description link o thangwi nai download khaina di, download khainai nainai di norokni mung de tong. Hambai, asa khaio norokni mung tongtho tei merit list o phaito hwnwi.